Boaz. Dans le champ de Boaz, un béni du Seigneur, Glan, depuis l'aurore, une humble moabite. C'est avec Noémie la veuve qu'elle habite, veuve aussi. Toutes deux sont des femmes d'honneur. Elles ont vu là-bas s'écrouler leur bonheur. Après le travail long, la ruine subite. Le soir, belle en son deuil, Ruth s'approche et débite l'histoire de ces mots riches moissonneurs. Boaz dit à ses gens, enlevez la javel, mais prenez en pitié la glaneuse nouvelle. Laissez le grain mûr lui former un tapis. Boaz dit en nouveau, l'heure du travail sonne, dans le champ plantureux que ton peuple moissonne. Laisse les indigents glaner quelques épis.